ezintathu zeva ngesehlo sikaYobi. Bahamba baqokelelana bahamba bayobona uYobi leyo mthuthuzela. Their names were Eliphaz the Temanite, Bildad the Shuhite. Amagama abo kanti naxesha lawo sawabona phethubeni. Qaphela ukuba nguye. Wailing loudly, they tore their robes and threw Bakhala kakhulu bazixazula ingubo zabo. And threw dust into the air over their heads to show their days. Bahlala ke naye bezilile insuku eziyi7. No one said a word to Job. Jonga for 7 days akho umuntu wathetha nto. For they saw that his suffering was too great to wear. Ngoba babona uba intsoko lokubulaleka kwakho ku-too much kungaphezulu kwakhe. Yeah, ugqibile mo? Gqitha ke mfowethu verse chapter 3. At last, Job spoke and he cursed the day of his birth. Phinda. At last, Job spoke. At last, wathe lo ekugqibeleni wathe uYobi. Eqale baluthi usuku lwami ndazalwa ngalo lukhutshwe. Ludilithwe. And the night I was conceived. Lobu usuku endamithiswa ngabo, endamithwa ngabo. Let that day be turned into darkness. Olwasuku ndazalwa ngalo malijike ibe sisithokotho somnyama. Let it be lost even on God on high. Nakuthixo semazulwini malusithele lulahleko lwasuku. And let no light shine on it. Kungabikho lukhanyiselo luqaqambayo luqaqambelo lwasuku. Let the darkness and utter gloom claim that day. Ubekela ke mfana. Let a black cloud overshadow it, and let the darkness terrify it. Let that night be blotted off the calendar. Chapter 19, verse 25. But as for me, I know that my Redeemer lives, and he will stand upon Yazi ke ngoko kuba ongumhlawuleli uhleli. And he will stand upon the earth at last. Uyawuma athathise phezu komhlaba ekugqibeleni yaba nguye otshatshelele. And after my body has decayed, yet in my body I will see God. Emveni koba umzimba wami sowutyunyuzwe wabola zinhlungu kodwa ndisatsho ukuthi ekugqibeleni ngizambona uThixo. I will see him for myself. Ngizambona ndizibonele. Yes, I will see him with my own eyes. Ngizambona ngamehlo ami. I am overwhelmed at the thought. Yeah. Namhlanje bazalwane kuyona kube ngishwaqa apha ngithetha. Nansi into endifuna ukuthetha ngayo. Amen agape. Ufuna ukuthetha ngomfutshane khona? God bless you. Amen. One of the one of situation. Amen. Sibuye even uyabukela umbutho ayikhulula. Ngifuna ngento ethi maintaining a positive attitude. Amen. Negative. Intoni attitude ngesixhosa? Isimo isimilo ne. Isimilo. Ujonga ukugcina isimilo esisiso. Kwisimo esingesiso. Esikuchallengeayo. Nesibe esikwehlulayo. Kodwa kufuneka kuba yima ungatshintshwa siso. Ungatshintshwa imeko. Yabona isikhola abanye amagama so lekuyicacisa. Isikhola sinjalo nesilungu siyakwazi kanjalo. Ndithi come yiza uyapi now isilungu something where are you going? The sentence and the exposition uya. Hallelujah. Now. Makasithethe ngalento sizokwehlukana. Hallelujah. Umphako wakho weveki yonyaka wonke lo. Into zakunika wona. Into ezawuphila ngayo. Maintaining a positive attitude. The situation is not allowing you. The situation is compelling banga uveze isimilo. Uphuhluke ba. Neba sithenge. Siqokelele. Hayi man, ngiyafakana ne? Sethethe njani? Siqokelele but isimo sithi vutha. Sithi thukisela. Isimo asivumi but kodwa ngokunjalo put yourself together and remain strong. Not to pretend ubangaba strong.
Sitting by right, sit, but maintain. See, understand that? Now, Abasifumana Uyobi, he was a great man. The Bible is Chojalo. It will tell us that East Abukom do a jet and Zengai. A Tangwang Tito. And Sigala and Doyonke. But Yobi, there is soft life. But terminology and go. A Pilagama, there's no school on the Bantu. A Zel and Amandu about 8, 9, I can't remember very well. And on Goskazi, ne family, and a moto, and a fuyo. Right? But the Bible, it is the Imenu Satana, who take out what is on Yanabake. Just a moving background the story. What is on Yanabake, which was of Vela. Pamwake, Tabesa Yanaba Vela no Satan. Satana, what thought, but Unedo Amakanga change his status, which is the Son of God. Amen. Toga Agaichijanga, Goba Kukabandu Abatsabechatile, Sepumilum Chatway, Patanga Pumefani. Goba Ifani in nigger advantages. Never critically. If there's no weight. If you understand, I boycott it away. The Connie family, there's no weight, there's no matango. One should be alone and never value. We are fool. I boycott it. But it's not Connie fun. Once you are this one, you are doomed. Because if funny, I will come so get on more ya corner. So if I don't know my man there, I'm win man there. What? But I have woman who put into Munyana. Yo. Yeah, powerful. Powerful. Ubangaba ungakwazi uzigada izinto ezikunike status. Let's go to the moon. This was the because we are as one apart one let it do we put. So now resort to point number 1. God is in door as nigga status. Ngoba uSathana empilweni yakho athathwa zizo. Ufuna ukuhlubula zona. Because ukwizinto ozakawuvela zingekho ufuna useyiyo lana nabo bencumo basancumi maniphinge ukwizinto uthi omnye umfana wakuthi uyengineer ngoba eligama nalefani sendilisebenzele lina status ukwindawo apho uzakawufika khona ubize lona kuvulwe. Hey. Isa airport sibheke Botswana nje base kubantu bheke Botswana no. Ba anything amakhatha. But God bless you. Baphakama wajonga umlungu wabuza etani yakhe. Ngale sibheke Botswana. Wathi izadala abantu lesana. Ngale bheke isana. Iline dashabelungu. Yabamba le Abamba le ngesandla. Abamba le. The new Ghana status. Status. Savannah Airport is status. Why mnana ngakuchitha amatikiti noma ngakuchitha amatikiti ethu wachinja. What Uganda nibheke wasifaka kwi lounge. Sawuhlela kwi lounge kanifika bona kupitwa msimani hlela kwa andifumuntu amhlela. Yami ngikubuliswa ngoba Pabu ufuna maphepha nobini bawuyakujongela ijonge phepha manje ungathusha phakathi ukhabula uyabuza impela nani dithi I'm a man of God what I never knew ukuba ngabe great kangaka yo abeze 30 times lapha kasha ifumene namhlanje le sese understand abazalwane so is status in your nigga status ungayivumi iphupha nsatha. Amen. Yo. Awuphili. Yeah.
abantu abakunika status ungavumi ulahlwa abantu bakunika ntoni status ngoba impilo lesiphila emhlabeni impilo ye status uYesu uthe asele wina kodwa siza kumnika igama elingaphezu kwa wonke ekubizweni kweli gama onke amadoda azawuguqa status amen did the Bible say so ukubizwa umuntu akathini ubizwe unyana ubizwe a child of God. It's a status. Amen. To be called the son of God. Atamadimoni kadetha abazalwane onyana bakaSkheva kodwa siyamazi uYesu siyamazi uPaulos nina ningobani kwathi sineso ngonyana bakaSkheva kodwa asimazi lo muntu ukhona bangaziwayo kodwa ukwabantu abathweni baziwa awudinga uqala phansi wena uphinda awudinga uthini awudinga uthini ujonga ngo98 usweleke umkhulu wakho usweleke lo abaya ukudrop istandard nestatus sakho ngenxa uske wabonwa uhamba now uyobi bakho meeting xa kufika kule meeting kwabuza uyobi usathana ba and then when uvelaphi yana njengaba hambeni yasechuchachuche kwabuza ba never vusho ihambayo ukhe wamchallenge uyobi wadibana naye uthi ndiyamazi dala ndimzama but ingxaki oh bazalwane ndikhe ndafika kuye but ingxaki uyobi akayazi uba ukhe waathendwa ngoba akukho nto i-evidence ebonisayo uba something ba awuathendwa uya-athendwa bakhona bakucelayo bakhona bahamba i-altar zokumnyama abakwazi igama lakho but ingxaki ubiyelwe because kukwi-status ozasosike nathi isho le ndoda kudala ngimzama uthi kudala ngimzama ndile nkosikazi yakho ibiyele ndile mfulweni yakho ibiyele ndile bantwaneni bakho ibiyele ndile butyabini bakho bubiyele but uyobi akazi ukuthi usathane udala esemveni kwakhe ndizoxelela wena namhlanje ungathi uzibona into zihamba kakuhle uciba ziyazenzekela kudala uzanywa kudala impundulu usithunyelwa kudala nenyoka zimane zizokroba kudala amadimoni naliviathana zimane zithunywa sondela but ingxaki abafikayo sisungaziwe sibiyelwe yamuva nangaphambili sibiyelwe akho Davide kunenkolo eziphapha ngobusuku kunamatolo aphaphe emini but sibiyelwe ayikho possible into kungasuka udrive imoto eKapa more than 1,000 kilometers uyotshona eNgcobo uyotshona kuTsolo ubuye udriver zingaki ingozi but wena ubuye uligangxa linja wena ukho maxesha udrive khona ungekho right ncam utshene inyembo zikaVictoria behlangaboni kakuhle but uthubeleze wena uphancuke endaweni eserious uva abantu itshomi kuthiwa zimkile bathe ngabesendaweni ethile bantu yey but wena yintoni lo mcimbi ungcono ngayo
usathana umbiyele namhlanje jonga ndizokwamkela wena ku-2025 in advance. Wakaphendla na English in as English speaker. Wacha waiva na English in wacha waiva na English ethi in phambi kwexesha. Ndizokwamkela wena ku-2025. U-2025 unyaka wabiyelwa. Biyelwa. Ususu sithi ngubiyelwa. Abantwana bakho bathi ngubiyelwa. Abazali bakho bathi ngubiyelwa. Uthi ukhulisa abantwana kwexesha. Yakho bakhulisa ungena backup ya spirituality. Bathi mzwathi kuwe. Biyeleka. Sit down. Zonga. Ufuna ukucela ngendlela ezimbili zokusokola. Kukho umuntu osokola engazange wakhe wananto. Choke dabs. Oh, dabs ukusokola ungcono. Ungabantu Mamswazi ngcono mamswazi. Ukusokola. Ndithi akho kusokola. Kubi njengoba pha. Sawuthi nabantu abathile ongasababonisiyo. Abathula usathana. Ube nomthandazo wathi Thixo ndicela ukuba ndingaveli kwabani. Jesus. Ngiyafakala le. Ngiyafakala bazalwane. Uyobi. Upha. Uphi? Upha. Uthi xa nge-explainer usathana. Isafana. Samfundisi. Uthi jonga. Uthi nile kwifamily kaYobi. There was a hedge around the family. Kwizinto anazo zonke azionayo. There was a hedge. Ufikile wafika kuvaliwe. Wathi utry abantwaneni uvaliwe. Ngoba ithi uYobi qho xa behlangene wayenomnikelo awenzayo kuThixo. Ebangcengcezela athi hleze kuthi ngandibonile. Andithi bonile hleze. Kuthi ngandibonile. Makube kwidini endilinyusayo le protection. Labantwana hleze. Jonga bazalwane ubomi bu serious. Can I say this? Nisoba nonke. Mamelana ngizayithi ubomi uyathengwa. Manphinde. Ubomi buyathwani? You purchase. Ubomi buyathengwa. Ubomi buyathwani? Ukuba ubomi ubuthenganga uzawulahlekelwa kubo ngokungena xabiso, because ixabiso lobomi awulibhatalanga. Manphinde ikhona xa uyisoba uzohamba uyayibhala update istatus sakho uyithi ubomi buyathwani. Enzela uhlala uyazi loo nto uba ubomi buyathini. Ubomi buyathwani ubomi. Jonga kwa uYesu ithi iBhayibhile wasithenga ngelile lakhe. Senziwa njani? We were purchased at a price. Ithi iBhayibhile asithengangwa ngagolide ebolayo. Wasizama uThixo wasizama. Yabi principle imile ithi yayingabakho ngobadala but banikezela kum. Emyezweni ukuze ubafumane back funeka uhlawule. Manphinde
ubomi kukho ii-families ezi-ownwa zezinye ii-families. Jonga ndibonise. Okay, ndiye political. Do you know ukuba thina as South Africa siya-own sinee-family ezintathu esathengiswa kuzo ilizwe lethu li-ownwa zizo xa kwenziwa imithetho ezawuthethe epalamente aphi ayipaswanga ngupresident kwa upresident akadicide wasithi njengoba sivota kukho ii-families ezintathu ezi-owner the country. Ndiyazi awufuna ukuthi we are own household. Sisi-understandana ne? Ubomi buyathenga. uYobi abantwana bakhe wayebasemadini kulenzela amadini usathela wane meeting noThixo. uThixo waqhayisa uThixo ngale ndoda wathi hayi man yayazi yathini leya ngekho ifumana he can't get wakula lo ngoma uThixo he can't get so wathi omnye makasenze idili senze ntoni idili wathi susa ihedge yakho around impilo yakhe nento anazo ke siyomjonga uba emveni koba simtashile azokukhanyela ngale myelisi igama lakho wathi uThixo nizawuyenza but inye into uzungayichukumisi umphefumulo wakhe senza kuhlala phansi kube bashimele sesiyathandaza manje uve uXhosa ngesizulu abazalwane siyakhuleka manje wathi susa le hedge wayisusa ebantwaneni wayisusa phi kuthiwa bathi behlangene benedina babulawa bafa bonke imfuyo yafa yonke yasuswa emfazini nomfazi waphethuka yasuswa empilweni yakhe waphuma amathuba yasuswa yathwali uYobi akayazi uhlele endlini bathi into ziyonakala kanti baphve kukho imithi ebazalwane imithi ngiphi bonakala phi imithi ngihleli phi Manphinde ndithi kwakho imithi bonakala phi nakabe uzawulunga kukala kuhlaba imithi ngaphi wena ubone kulungaphi ucinga wena kuhlakaniphe wena kanti ayikuhlakanipha kwakho kwahlalwa ubone kuvula kumsebenzi uthi wena unelakha yikho ilakha udisayidiwe ubone ufumane ipromotion uthi unelakha yikho ilakha ubone uphemuka kwikha accident uphume emayelengeni usinda kwezifo uthi unelakha yikho kuhleliwe akufunywanga ndithi njengoba ngeba wena uphile imithi ngapha akufunywanga kudala nakuzama akukafunywwa ngapha omnye umzalwane ojike ekufeni uthi ndikuxele into when you die on the other side abantu bakho they welcome you on the other side xa uwela abantu abangapha befamily asebewelile bayahlangabeza so this time uyafana umfana uyazixhoma uyazithini jonga xa zixhoma kuvela iqhegwazana nexhego kwela cala
lizomwelcome kuthi uthi kwavela umamakhe walwa nawo wawagxotha wathi wawagxotha yena welaqala wasibona thanyama ngapha kunamithi zasihlalwayo kunamimoya ephekeliswayo ubona into silunga ngapha uthi unelakhe ayikho ilakhe ubona into zonakala ngapha ucinga ufunwa ngapha kuhleliwe athi amagwirha kudala simzama uqinile lo mntu awuqinanga akuvunywa ngapha kune-purpose enkulu kwaliqala agcinelwe yona. That's why unaskin alive usazawuphila wena abathakatha bazawugaba. Sit down. Now, get this. Uyob is akuthela izinto. Apho umcaciselayo, explainelayo wakwenzekayo. Because that is what kululayo. Lokhululayo mntakwethu sometimes kuba uyazi bakwenzekayo. Abantu kabemuka bebheke emagcirheni nasemagcirheni sometimes bayofuna ukwazi akho nto ndingayenzanga. So uYobi ukhona ubuza uba why akazi uYobi uba uyi-victim yentando kaThixo, uyi-victim yexeba, ulixhoba, une-experiment. Amen. Unekhosi. Yazi uba uyafuna wena uthandwa kakhulu nguThixo. Ndicela uba intandane uyayazi intandane izinto ezehlela intandane uZuyobi intandane namagwirha xa efuna ubetha umamakho akhangela intandane kamama. Naxa uyothwala inyonga ifuna intandane. Uyayazi ikhosi yoba intandane. After namhlanje uyakhetha uba iphuphe namhlanje kodwa hayi ukhangela intandane. Khangela ntoni? uYobi wayeyintandane. Kwathi asawukwenze uthenjiwe uThixo ukuthi usewenze experiment ngayo. What a painful experiment. Ndinomntu ondimvayo apha othi Thixo ungayenze ukuthi andiyintandane ngoba xa uyintandane ayixhomekekanga kuwe. Jonga zaphela izinto. Na uYobi ubonile kweza umfazi wathi kuye lahla awubona bukushile awukakho reach point apho uva uthi ngomva tuwo sowuqine nje enyaleni naxa kuthiwa bow down and worship ukalwa awunamandla. Unamandla awunasizathu uyafuna ukhonza akho motivation akho nto athi vukuze enkonzweni nakuthi kingabitho sivuswe nje kukwazi. Hayi uvuswe nje kukwazi awusahambi nge-feelings uhamba ngokwazi ukuthi noma ndingamva kanti ndiyamazi ukuthi ndiphila nje ukhona. Andishumayeli kuba kukho into endiyivayo. Now chapter number 2, 3,
John chapter 2 son uyobi uvizithelwa zii-friends. Akho bantu bangadistroya njenge-friends. Kwezi friend abangani into ezi-rich nazo, into ezitheni nazo, into ezi-rich nazo, into ezinamagama. Yabona ne bafika into ezibi-status, aziyazi uba i-status sakho saphela. Ezakhe exesha labo behamba ngeeLamborghini zabo, kodwa besemagameni wena sowuhamba ngamaphela, akusekho nto unayo. Ithi iBhayibhile bambona bekude abantu, they could not recognize him because of imeko. Kuthiwa bazixazula iingubo zabo for 7 days, bahlala naye bengawuvula umlomo, but bekhaliswa imeko yakhe. Bethele yakho imeko ayikazikhalisi itshomi. Eyakho imeko isanqinisa nguwe nzulu yaziyo. Uyabona mos, nangokuba unamali ngayethuka loo nto leyo mna, because iakhawunti yakho xa ndijonge wena ithi ufamba at least now broke wena une-50,000. Xa ndijonga wena mna at least uba ubroke wena soze ungabi nayo 30,000 ubroke. Wena xa ubroke awunjani? At least ungabi nayo 30,000. Uthini wena iphikisa loo nto? Awuyiyo le ndlela okhangeleka. But iBhayibhile uthi uYobi wayebhalwa nakusebusweni ingxaki yakhe, bamjonga balila for 7 days ehlelapho. But la 7 days uYobi kufuneka azame ukuthi aproduce a positive attitude. Bayafika abanye bathi thetha yintoni uyenzileyo, ikhona le nto ubethelwa yona ngoba uThixo lilungisa, soza kuphuca yonke into anayo kanti uYobi. Uthwele sanzi lapha khatha uzama umaintain, uzama uba strong. Kukho abantu okufuneka be-strong for bona ulimele, kodwa kufuneka ukulimala kwakho ukucontaine. Ngoba kukho abantu okufuneka bathi mama kuwe ube ngumama o-strong, but you are so bitter. Deep down you are so wenzakele, ulimele. Kuthi xa ujonga ibox yombane, umbane uyaphela, awuyazi uphuma uye ngaphi. Abantwana bathi mlambile mama funeka uvele umnamama, hayi bantwana bathi into uzawuhlangana, awuyazi uzawudibanisa ntoni. To keep it together, tell your neighbor, just keep it together. Be strong, be strong. Kuzawungena ikhona esuka ezilalini, mntana masinandotya awunayo apha, wenza ngathi ngapha uyaphangela, kunzima apha. Wena uyani into esithetha ngayo, wadla wandibuza wamunyana, wadla namhlanje sawulala emotweni, athi hayi boy awulala endlini, ayikho indlu imoto. Just for now, izakhibe indlu yethu le. For now, for 2 years, intente yayindlu yami for 2 years, 2 full years, and every Sunday I had to keep it together. Let's welcome the Father. Ngene la nto pha, ascend the podium. Itokuthula mabese bakhe, ayiphuma enkonzo, akhona wathi awubheka kuyo yohlala, but for the sake of the church. Oh, maintaining a positive attitude in a bad. Hey, bazalwane, sometimes impilo yakho intshumayelo nemfundiso kwabanye abantu. Keep it together. Hlangana. Hlangana. Wathethekelwa ngumtshado, hlangana. Waphuthelwa ngabantwana, walahlwa indoda yakho, hlangana. Keep it together. Moya wenyaniso, enkosi libo lethu. Seshenga kanje.
Finish banana kwa. Dem lala. Asa mechanic. Watu mechanic kabisa ulala. Watu mechanic kabisa ulala. Wala pesa wala mechanic kabisa ulala. Tunakitsalwe. Bathe bayitsala usoyinde laphi. Andisoyinde ndendeni. Ngoba apha ndendeni into endilala kuyo. Ngile moto lonakele. Ngenye imini ndisaphi garage crossroad. Wothi ekuseni uDedi wafika uthi Imali sikhona, amandla khona, uyasebenzeka, imandla liyakhona, abantu bafumana imoto phakathi eCross. You have to keep it together, keep it. Sometimes my child have never pretended not to right. Can I myself call right? Because we are Yasuma, Ubunakapuga, and the Congonzo. I collapsed. Kafika makhalati. Angithola abuzwa sikusephi yanetha. Sikusephi akhona wankwazi ikhomba. Ngithi yanipha. But kulonke lomese. I'm a man of God. I am an apostle. Ukwi destiny zesempulweni yami. Andikwazi usuke ndivele nje. Bakhona abantu abangajike endleleni. I have to keep it together. I have to produce a positive attitude. Let us be strong. Yobi, phakathi kwefriends zakhe, kufuneka be strong. Phakathi kwefamily yakhe, kufuneka be strong. But uyobi waqhapuka. Chapter number 3, what I curse the day. I curse the day I was born. Onkalagi susuko. Endasabagalo. Nomusuka ndabithwa ngalo. Kanti ngithi uthi sengase ndandikhomfiwe. Uthi ngiyakutholile bangcwabeni. Kunale pain. Namhlanje iyalatshwa leyo pain. Yaphiliswa leyo pain. Siphathiswe. Enikokakodwa inhliziyo. Iyaklinika nezinso. Kodwa izinso Thixo. Kodwa izifo ezibangela yilo pain. Pain yongabi nabazali. Ipain yoba yi-orphan. Awuzazi ufika njani nge-age ufike kuyo. Nosuwena soze ngilibala. Wafika umthetho, prophet umthetho. For 10 days eFilipi. Kanetha. Ubifuna ifamily yakho ime, you will have to. Days, friends is ntathu sisolo Yobi. Chapter number 3 wehlula kabi Yobi. Bathini Yobi? Xela umelo wakho ngicela ze nini understand xa sihlula kabi. It is too much. Xela umesa wakho is just
In the name of Jesus. Sometimes azehli kubungena Thixo. Zehla kuba Thixo. Ubungena Thixo ngewafa. Allow me to finish. Now, Uyobi, after cursing his day, the day of his conception, what cursed is the night. Le umama no tata, but conceive a guy. Uti beteta. Uti amadolo ayegugile ngezandla zomkhongozela. Keza sindiyeke nawo. Wathi mbumba. Kanti ngizophilela le day. Uthi phakathi kwe-friends. I-friends as understand. Root sometimes as understand even if family. You are called. That babela ivido yomfufa kugeren Gilead. After the smoke of the shop in the house, and so she quits down. Quell to again, we are supporting family and put us contra solo and feel like a family for it. Boy, the mall, and the mall, the ability of that man needs. And I can't night and call and boy, or figure what you boom, yeah. Who call and you call. What did tell you about we live and find out food? And they laugh, tell you about we who have the people at another station. You call back, but the situations are now. Now, can so abantu abancedileyo ubufuna ukubeka lindele ukuncedwa ngabo. Sometimes uncedo lwakho alukho kwabantu banceda. Abantu abaninzi babulawa yi-depression ne-stress ngoba aba-understand emveni koma nomuntu kwizimo zonke. Uthi wena xa ubomi bakho busehla yena sometimes injalo. Because into enginika confidence kuye yinto uba wayengaqualify namqasha eno-8 ufunwa a national certificate or a diploma adenza indlela namqasha. Now phezulu ngoku hayi no abantu nakhe nabancane jonga, if you want to be disappointed in life, look for help kwabantu okay. Don't make Gobi yavala. Chapter 3 uthu akukho umuntu understandayo. Why is it? Since there will come a point apho ungazo understand wena sispouse sakho, even your partner. Ngoba unkosikazi wakhe zange understand. Wathi na lahlale cawe. Yeke nalo Thixo ufe wathi omnye sidenge indini somfazi. Thetha njengesidenge. Wakhe wangathi womelela uyo wathi ndeza ngize ngiyawubile kwakumama ngisi kanti akanomelela.
Jonga ukomelela kwa Yobi. Akukho ku chapter 4, chapter 5, chapter 6. Kuzovela ku chapter 19. Wathi Yobi ngiyamazi. That's what I about. I got it. I got it. Yabazi obani bakho. I got it. Yabazi obani bakho. Into yaphathe yangibulala mina. Ukuthinga uba yakala. Nawe abanye xa ugqoba thandazela bayalahleka. Wade wabuza uYesu kubantu abayi-10 abebathandazele beneqheqa. Wathi bapha abanye beningekho bayi-10 ngoba nifole apha. Isenze declarations. Bazalwane, ngifundisa uThixo. Yes. Nobonga. Amen. Amen. But as we change the confession, as we change it, so for the woman who did not weapon formed against me that will prosper. Can I say that is proven as all? For the woman, who do you keep us on this into Ziabazi? Zibe zenzeke bantwini. Kodwa lo mntu usentlango nguwe. Wathi uYobi ndiyamazi owam umhlawuleli. Wasiqokelela. Wasithini uYobi? Namhlanje ndizothi kwesiqokelela. Senze njani? Lastly, xa sawuthandaza kwincwadi yesitshilelo kukho indoda ebhala isitshilelo enguYohane. uYohane, the theologians and the researchers, philosophers, zithi wathutshiswa utsho naye uthi ndikule meko ndikuyo ngenxa yokuthutshiswa. Ekuthutshisweni kwakhe bafile bonke abanye bapostile bakaYesu nguye oshiyekileyo. Akafa. Sometimes I understand why singafi. Wakhutshwa amehlo akafa. But that's it, but we like makasuswe bantwini. Xa bemsusa bamlahla kwispliti sasePatmos. Bamshiya khona ukuthi makafe. Uthe elapha ePatmos uthi ndeviswi. Lisithi Yohane bhala lento uyibonayo. Elilizwi sisibuyi alifikanga kuYohane senamehlo. Kodwa lifuna umsebenzi oza kwenziwa wenziwe ngabantu. Alifikanga. Ngexesha Yohane saphelele bona lifikanga. Lithe elilizwi nethi Yohane abe at his lowest. Angabi namehlo ashiywe ngabantu. Lafika. Lathi Yohane bhala. Sometimes I understand why uThixo ezawuplace i-demands ezinje ubroke kanje. Lalikhona ixesha phuna imali khona zange zifike nje. But now, when you are at your lowest, so broken, so devastated, you are alone, so poor, and you happen to be a breadwinner. Yonke into wait. Ngiyafakala. Kunemthandazo othi wena ngiyathandaza umama angafindi ngasebenzi. Ngifuna umbonisa indlela endimthanda. Ungcono umama
wakho uba unomuntu otshoyo. Kukho abantu abangena abantu batshoyo, ngaba batshoyo apha kubo. uYohane uthi ayimo ngoba usendingaboni ndibhala nje. He had to put himself together. Uthi uYohane wasiqokelela wazama ukuconnecta. Uthi ndiyaphethuka ndijonga ngasemva kwidirection yezwi. Uthi ndiyabona ithrone nohlala throne simhlophe amakhephu. Xa ndijonga isifuba sakhe ubhinqi igedile egolide. Xa ndijonga iinyawo zakhe ziyabengezela okwegolide. Amehlo wekho. Uthi iingubo zakhe zinde, izambatho zirholile zigcwelisa itrone. Uthi ecaleni kwakhe kukhona izibane zegolide eziyi-7. Esandleni zakhe uphethe iinkwekhwezi eziyi-7 ezingomoya bakaThixo. Uthi entroneni yakhe urhangqiwe zizidalwa ezinobuso be-eagle nobuso benkomo nobuso bomntu. Uthi anqanqazela imikhubazi sisandi sokuthetha kwakhe. Kukho iitrone eziyi-24 zabadala. Lathi ngobani nabaya. Wathi uYohane ababuya emhlabeni ababuya embandezelweni lathi ilizwi. Tim, the first and the last. Alpha and Omega. Jingowayekho okhayo osezambakho phala. Phala yomzabane wami ungalili kakhulu kunameko kuyo. Kukho izinto efuneka uzibhalile. Kukhona incwadi efuneka uzibhalile. Khangela incwadi notebook uzothi kunameko kuyo. Phala simisizini yobhala esizini ufakwa kuyo ichapter yobhala. Phala uthi kwavela incwadi yamantshina. Uthi ndiyavila izwi likhala. Ubani uyawusivulela namantshina. Lathi izwi lisakhala. Uthi yavela indebelele esihloko sakwaJuda. Umaxhoba yakhawuleza yathena ingenazo ungakhali. Ikhona ingonyama esihloko sakwaJuda. Isibulo lokuqala kwabafileyo likwehlulile ukufa. Phala lephethe shakashaka makatokosiano wipakashakashaka. Phala mama, phala tata wetu, phala sisi wa phala dada, phala siyaphala endlela ukhula ngayo iphale, endlela sokola ngayo iphale. Phala Juda ikwehlulile uwavula. Amantshina avuliwe. Ikwalasi lihlala liyaphetha.
kwinqaba yakho, walivula izulu kwisimbo sakho, walivula izulu phezu kwefamily yakho, walivula izulu phezu kwabantwana bakho. Liyavuleka, osathana baya-expose, amadimoni ayatsha. Fala eteke sakata, yeketeke sima, siyakhala ungathi wayasokola, ikhona incwadi engiyibhalayo, we-train up, ikhona incwadi engiyibhalayo. Fala babeke beke phansi. Ithi kwathona ngamabandla ayi-7. Linye ibandla engizalithatha ngiyavala. Kwathona ibandla laseLaodike. Libhale lutho. Awubandi. Awushushu. Ndizamhlanza. Ngoba ungumuntu ongena direction. Sengathi ububanda. Okanye ubushushu. Yey namhlanje ngizokuxelela vela. Vela ukwaliphi icala. Nekhethe khashana. Awubandi mnyeke bayeke manje ushuswanga. Dikidiki. Ndikuxelele zakuhlanza. Namhlanje Dimile as a prophet. Ngizothi Thixo subagapha. Vela. It's time to repent. It's time to show up. Yintoni liminxe kangaka? Kuphi ukwenzakala kwakho? Kuphi ukulimala kwakho? Uthi sengathi ububanda okanye ubushushu. Siyatangaza in the name of Jesus. The story of your life, the story of your family. Ungasilahli simele nyawo zethu. Akuxapha umntana engasungamhlanza. Strong mama, keep it together. So that I tell mama uvela mama. Single parents. Abantwana abanye basondliwa. Abuza umntana uphutana. Keep it together. Don't expose your father. Sorry, his father or her father, because into yakwenzeka uyawubulala ifuture yakhe. Ithi mntana mzawuthi xa ndizaphendula. Ngela xesha usazama uba ready. Wathomnye ukhula walimala koRachel. Waqonda uba awuyithetha mntwini. Ngoba ucinga ubomi bakho bumile bumiswe yiyo. Keep it together. Mhlawumbe uThixo uyakukhulula. Amen. There will come a time apho uzaba njengoYobi now. You write a book. Incwadi uyibhalayo. But ngoba kwi-chapter is so painful and bitter. Ogqitha kuye kufuneka uyibhalile. Ngoba kukho abantu ekufuneka befunde ngayo. Lift up your hands.